Shalom ma hubanta haganupan. Shalom. Shalom Bapa. Shalom. Shalom Inang. Shalom na maposo. Shalom ma hubanta na hadir ijon, hanami mangkatahon selamat datang ma, selamat beribadah. Termasuk na mandihuti ibadah i GKPS Padang Bulan secara live streaming melalui channel GKPS Padang Bulan. Apa kabar nasiam? Iya, jadi sonari sapa hita ma lobei hasomanta na i sebelah kiri kita, yang di sebelah kanan kita, mari beri senyum yang terbaik. Katakan, "Selamat datang, selamat beribadah. Tuhan Yesus memberkati." Iya, terima kasih. Iya, sahali nari selamat datang ma bani nasiam haganupan hita mandihuti ibadah Minggu Advent na parlobei. Ai ma Minggu paima partubuh ni Tuhanta Jesus Kristus. Topik ni mingguta, Raja Damei na sihol roh. Jadi, paima imasuki hita ibadahta, ase marsaat teduh hita tongkin, mangindo pangurupion ni Tuhan, ase boi Tonduy Napansing in ma na manramotkon goluhta, uhurta, boi hita konsentrasi mandihuti ibadahta on. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pagijang ma ulu nima ale sagala horbangan. Tarangkat ma hanima ale labah na basaia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pargogoh na so tarimbang, sitompa langit pakon tanoh on. Idop ni uhurMu do mambahen mandipar hanami hubani tahun baru parkuriaon sadari on. Roh ma Ham hu tongah-tongahnami, anjaha pasu-pasu Ham ma hasadaonnami on, ase lambin iahapkon hanami banggal ni panogu-noguonMu. Pargogohi Ham ma ase lambin tambah haporsayaonnami, anjaha lambin martenger ni uhur hanami ronsi ujung ni goluhnami. Tangihon Ham ma hanami halani AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami. Hundul ma kuria. Ise ma nani Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa, na gogoh anjaha puanglima, Jahowa puanglima i parporangan. Sombah hita ma Tuhanta Raja na sangap in, marhitei doding Haleluya 398, Hosiana ma bai Raja na roh. Hosiana bai Raja na roh. Panglima tang na gogoh, mandoding na porsaya ganup, megah manogu-nogu. Dodingta ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hu bagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoran ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni ate-atenami, humbani gok ni tondinami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoran ampa hapansingon, na dob isuankon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dosa pakon panlanggaronnami in. Ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dosa ampa hahurangannami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dosanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hu bagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon, ase boi hanami parsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Paridop ni uhur anjaha pardear layak do Jahowa, nanget manringis anjaha paridop ni uhur banggal. Seng ibahen hubanta romban hubani dosanta, anjaha seng ibaloskon banta romban hubani hajahatonta. Songon idop ni uhur ni bapa bani niombahni, sonai do idop ni uhur ni Jahowa bani sagala na mangkabiarisi. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhon na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus, anjaha domma itobus dosanta marhitei darohni na madurus i hayu parsilangan, gabe monang hita mangalohon dosa. Anjaha hita do use mangankon buah ni hayu hagoluhan in. Lang boi be idahon hita hamagoan, hamatean paduahalihon. Mandoding hita Haleluya 116, ayat 1 pakon ayat 2. Dagingta ayat 2. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe hahaliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Tangar hita tingting. Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti secara live streaming. Selamat hari Minggu ma hubani nasiam. Sonai homa hubani nasiam na mandihuti kebaktian on, mungkin on ope ongga markebaktian i GKPS Padang Bulan on. Selamat datang, selamat markebaktian ma bani nasiam. Kuria, Majelis Jemaat, pakon pimpinan harian Majelis Jemaat, mangkatahon selamat ulang tahun hubani anggota kuria na marulang tahun, ipungkah ma ai humbani tanggal 21 November das hubani 27 November tahun 2022. Tanggal 23 November, ai ma Bapa Wingsar Simarmata pakon Bapa John Rionald Simarmata, Inang Resni Damanik, Kari Samuel Sembiring pakon Jesslyn Fiona Purba, tanggal 24 November, Jansen Mangapo Damanik, Bapa Sah Maruli Pandapotan Girsang, Bapa Derwin Purba pakon Bapa Relkil Saragih, marulang tahun bani tanggal 26 November. Bani tanggal 27 November, Inang Marta Ritonga, Inang Reski Dina Sagita Saragih, Inang Betty Saragih, Inggo Damanik pakon Eljori Novinski Saragih. Panjang umur ma hubani nasiam, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan. Warta jemaat na parlobei, kegiatan bani kurianta, sermon kuria ipamasa bani ari Kamis on, tanggal 1 Desember 2022, ipungkah pukul 17 WIB atap pe jam 5 sore. Manangkasi ambilan bani tanggal 18 pakon 26 Desember 2022. Ijon tangah nami ase roh ma haganupan anggota majelis jemaat, calon sintua, calon syamas, sonai homa ni hubani kuria na sihol marlajar hata ni Tuhan. Na paduahon pandidion na pansing, iadongkon hita do pandidion na pansing bani tanggal 11 Desember 2022. Hubani na sihol pandidion niombahni ase daftar ma hubani PHMJ, marguru manaksihon, marguru bani orang tua na tardidi, iadongkon bani Sabtu 10 Desember pukul 15 WIB atap pe jam 3 sore. Sidang jemaat bani minggu na roh, 4 Desember 2022, siluk kaluar minggu, iadongkon hita do sidang jemaat. Ai ma manotapkon program kerja pakon anggaran untuk tahun 2023. Ase haganupan anggota jemaat na dob sidi ontang do mandihuti sidang jemaat on. PA Inang sektor Betlehem ibaen bani Minggu tanggal 27 November sadari on pukul 5 sore, pengkhotbah Pendeta Flora Hutagaol, tempat rumah Nyonya Indra Purba, tema hidup berkemenangan sampai tua. Natal Naomi Distrik 4 ibaen bani tanggal 4 Desember 2022, ipuka pukul 15 WIB, tempat Hall Aquinas, Jalan Matahari Raya nomor 84A. Jadi hubani nasiam Naomi ase idihuti ma Natal Naomi Distrik 4 on. Parpadanan sihol marhajabuan, sihol marpadan marhajabuan ai ma Hana Maria Haloho, niombah ni keluarga sintua John Sari Haloho, inang Eva Luciana Damanik pakon tunanganni. Benaya Ari Patra Sitorus, niombah ni keluarga sintua Basri Sitorus, inang Rosintan Sirait, hun HKBP Tanjung Sari. Sihol pamasaon bani Sabtu, 3 Desember 2022, ipuka pukul 9.30 WIB. Marianan i GKPS Padang Bulan. Barita pusok ni uhur, domma marujung goluh Bapa Sintua Permen Girsang bani Kamis 24 November, janah domma isuankon nantuari i Saribu Dolok, dear do mardalan haganupan acara, tonggohon hita ase haganupan keluarga tinading ni bapa on podas tarapoh. Kewajiban akhir tahun, halani dohor ma panorang ni lopusonta ma tahun 2022, halani ai pasikat hanami hubanta haganupan anggota kuria bani kewajiban tongah-tongah ni kurianta, baik ma i iuran seksi-seksi, persembahan bulanan, toktok riap pakon na legan, manatau adong halupaon, boi isungkun bendahara masing-masing seksi, atap pe bendahara kuria, atap pe pengurus sektor ni be. Sai Tuhanta ma maramotkon hita, jorgit boi mandipar bani tahun 2023. Piga-piga tambahan tingting na parlobei ai ma humbani seksi na maposo kurianta. Bani minggu na roh, tanggal 4 Desember 2022, iadongkon do pesta na maposo. Halani ai na martugas bani panorang ai, songon na domma tarsurat bani kertas tingtingta, haganupan na martugas ai ma niombahta na maposo, janah minggu na roh manggalang hu lobei do hita untuk manumpaki kas seksi na maposo. Na mangihut partonggoan na maposo iadongkon bani tanggal 30 November 2022, ipukah pukul 19.30 WIB. Bajar pesta na maposo iadongkon tanggal 4 Desember, berupa parsel buah hargani 150, nitak 60.000 rupiah. Tambahan use humbani niombahta mahasiswa STT Abdi Sabda, sadari on roh do sidea manohu hita kuria GKPS Padang Bulan, bani na sihol sidea pelayanan misi hu Serdang Tolu. Jadi bani sadari on sihol nasidea mambagihon brosur untuk bazar, manambah dana sidea ase salpu kebaktian, mana tahu ibagihon hubanta haganupan, ai sedia ma iurupi hita sedia untuk kegiatan pelayanan hu Serdang Tolu. PAW, Perutusan Sinode Bolon, bani sidang resort nantuari, dear do mardalan sidang sinode resort, penetapan program, anggaran, sonai homa pemilihan antar waktu Perutusan Sinode Bolon, janah domma terpilih PAW Perutusan Sinode Bolon ai ma Bapa Sintua John Sari Haloho. Tonggohon hita ase pangardiangion ni Bapa Sintua on boi ipargogohi Tuhan. Sonai ma i tingting banta ibagas minggu on. Syalom, martonggo ma hita. Hubamu ale Bapa nami maribangsa nagori atas, puji-pujian pakon tarima kasih sombahkon hanami hubamu Tuhan, halani idop pakon holong ni ateimu do hanami boi martumpu mandihuti kebaktian minggu nami sadari on Tuhan. Ipargogohi Ham do hanami roh hu gareja on, sonai homa ni hasoman nami na mandihuti secara live streaming. Malas tumang uhur nami Tuhan, bani idop pakon holong ni ateimu in. Bapa, martarima kasih do homa ni hanami hubamu, bani piga-piga program na domma mardalan ibagas saminggu on, baik ma i tingkat seksi-seksi, tingkat jemaat, na mangadongkon rapat majelis, penetapan program, tingkat resort, sidang sinode resort, penetapan program, anggaran pakon pemilihan PAW Perutusan Sinode Bolon. Ididah hanami boi do haganupan in mardalan ibagas na dear, tontu in Tuhan halani pangkasomanionmu hubani hanami haganupan. Bapa, martarima kasih do hanami hubamu bani hasoman nami na ibere Ham pertambahan umur hubani sidea ibagas saminggu on, ipungkah ma i tanggal 21 November das hubani 27 November Tuhan. Baik ma isobut hanami bani tingting, sonai homa ni na lang isobut hanami bani tingting. Ondos hubamu ma sidea on Tuhan. Pargogohi Ham ma sidea on Tuhan. Ase ibagas pertambahan umur sidea lambin iahapkon sidea holong na humbamu, janah ipataridahkon sidea homa ni holong na humbamu in hubani hasoman nami sesama jolma. Sonai homa ni martonggo hanami hubamu Tuhan bani panorang on, bani piga-piga tingting na domma itangar hanami. Hubani keluarga na ibagas pusokan uhur, mantan porhanger nami Tuhan, Sintua Pormen Girsang. Martonggo hanami hubani keluarga tinading ni Bapa on Tuhan, ase Ham ma tongtong mambere apo-apo na tarsulur in. Andohar ibagas panading ni Bapa on Tuhan, boi sidea lambin orot hubamu Tuhan. Bapa, sonai homa ni martonggo hanami hubamu bani rencana marpadan sihol marhajombouan niombah ni kuriamu ai ma Hana Haloho pakon Benaya Ari Patra Sitorus, na iadongkon bani Sabtu tanggal 3 November on Tuhan, 3 Desember on Tuhan. Segala persiapan demi persiapan bani keluarga, baik pihak paranak sonai pihak parboru. Ase tongtong Tuhan ibagas horja malas ni uhur on, totap sidea marondos hubamu Tuhan. Boi bere Ham tongtong kesehatan hubani sidea, ase boi haganupan horja na domma ioseihon sidea Tuhan, boi mardalan dear das hubani pamasu-masuon. Martonggo homa hanami hubamu bani orang tua nami lansia. Na ibagas hatuaon ni sidea Tuhan, hasegi fisik mungkin piga-piga sidea domma lemah secara fisik. Harapan nami Tuhan, pargogohi Ham ma secara partonduyon sidea. Ibagas hatuaon ni sidea Tuhan, lambin marondos sidea hubamu. Ham do na tongtong na boi mangkasomani sidea, mambere hagogohon, mambere penghiburan i saat-saat sidea, Tuhan, mengalami kesendirian, kesepian. Ibagas na dong na boritan, piga-piga orang tua nami lansia. Idah hanami ijon roh do Bapa Sintua Jack Sinar Damanik, Tuhan. Malas tumang uhur nami, Tuhan, ibagas kondisi kesehatan, keterbatasan kesehatan, bani kursi roda. Tontu kondisi on ma, Tuhan, na iondoskon hanami Bamu. Boi idah hanami horja Tonduy-Mu na pansing in, mamberehon semangat ia boi roh hu gereja on ibagas na markursi roda, Tuhan. Harapan nami, pargogohi Ham ma Bapa Sintua Jack Sinar Damanik on, Tuhan. Sonai hubani orang tua nami na lansia, na ibagas parnaboritan. Andohar Ham ma tongtong mambere hamalumon, usaha-usaha na lakuhon sidea bani partambaran, Ham ma tongtong na papargogohi, Tuhan. Martonggo do hanami humbani Bamu, Tuhan, bani rencana-rencana kuria-Mu, bani sihol mempersiapkon Natal, baik tingkat seksi-seksi, tingkat jemaat, sonai homa ni distrik, Naomi Distrik. Haganupan in, Tuhan, mambahen malas ni uhur ma hubannami ibagas mangalo-alo parroh ni Anak-Mu, partubuh ni Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah in, Tuhan. Haganupan demi persiapan demi persiapan, kebutuhan demi kebutuhan, Tuhan, kepanitiaan demi kepanitiaan, Tuhan, pargogohi Ham ma sidea, ase ibagas malas ni uhur sidea, Tuhan, mangkorjahon pangidangon ni in, Tuhan. Bapa nami na i surga, tongkin nari sihol ma bogei nami hata-Mu, na ipadas ni juak-juak-Mu Bapa Pendeta Esa Girsang. Andohar, Tuhan, hata-Mu in boi tongtong jonami bagas uhur pakon pikiran nami. Pargogohi Ham ma hanami, Tuhan, mandalankon in ibagas goluh nami ari-ari, ase totap hanami, Tuhan, mardalan ibagas harosuh ni uhur-Mu. On ma tonggo nami, Tuhan, ibagas haganupan hagalekon nami, dosa palanggoran nami in, Tuhan. Roh ma Ham, Tuhan, sasap Ham ma dosa nami in, Tuhan. Pargogohi Ham ma homa ni hanami, Tuhan, ase boi hanami manlawan siding ni sibolis na sihol manlembang humbani harosuh ni uhur-Mu, Tuhan. Tonggo nami on iondoskon hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sonari das ma panorang ni hita laho manangar hata ni Tuhan na ibobanhon Bapa Pendeta S.H.A. Girsang. Halani ai pasirsir hita ma uhur pakon hadirionta, alo-alo hita ma hata ni Tuhan in marhitei doding Haleluya nomor 30 ayat 1 pakon ayat 3. Hosiana, Raja ni na mardame, jago ra Ham. Ganup binobanmu in dame sonang na maarga. Hanai hinongkopmu in do simada ganup in. Dodingta ayat 3. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Bapa, idah Ham do hanami haganup ijon, anak pakon boru ni harajaonMu in, na masihol bani parsaoran pakon Ham, bani bona ni taun parkuriaon na baru sadari on, Minggu Advent na parlobei. Bapa na i surga, domma itangar Ham soranami, marhite dodingnami, marhite tonggonami. Hanami pe sonari sihol manangar soraMu, marhite hataMu in na pasingatkon hanami, na memperlengkapi hanami mandalani ari-ari binereMu in ibagas haganup hadearon age hamaholonni. Marsahap Ham Tuhan, manangi-nangi hanami ibagas goran ni Tuhan Jesus Tuhannami. Amen. Horas ma banta ganup Bapa Inang, hita na i gareja on, sonai age nasiam hasomannami haganup, atap na i rumah, atap na i pardalanan, atap na sedang, anggo adong na tibal i rumah sakit, tapi ganupan hita sada do ibagas Tuhanta. Minggu na salpu ai ma ujung tahun parkuriaon pardingatan bani na matei. Janah ijai ibasahon ra i tongah-tongahta goran-goran ni sidea hasomanta na dob parlobei manadingkon hita. Sadari on ai ma tahun baru parkuriaon. Age pe adong do tahun baru internasional holi bani tanggal 1 Januari. Tapi tahun baru parkuriaon na igoran homa Minggu Advent. Nasiam hasoman, Advent artini sebetulni ai ma parroh, kedatangan. Kedatangan siapa? Secara khusus adalah kedatangan Juru Selamat kita, Tuhan Yesus Kristus. Hita haganupan, mardomu hubani goran ni Advent on, adong dua hal na ikaitkon hubani goran ai. Kedatangan Tuhan Yesus yang pertama, ai ma marhite partubuhni. Ai domma lewat beribu tahun na salpu. Iadongkon hita pe ai sonari, adong Advent ni opat kali, baru pesta Natal. Ai ma sebagai, anggo sapari isurathon do ai bani susuk karatta, pesta pardingatan partubuh ni Tuhan Yesus. Jadi Natal itu kita sambut itu dengan empat Advent juga, persiapkan diri kita untuk bersukacita, bersyukur kepada Tuhan atas pemberian-Nya yang luar biasa, yang telah memberikan Anak-Nya Yesus Kristus menjadi Juru Selamat kita. Ai ma na parlobei. Tapi adong Advent na paduahon. Advent na paduahon sebetulnya, janah ini jauh lebih penting dan harus kita maknai di dalam kehidupan kita sekarang, adalah kedatangan Tuhan Yesus untuk kedua kalinya. Mase nasiam hasoman, anggo bani Advent na parlobei ai, tidak ada yang harus ditakutkan. Seorang bayi lahir ya tidak apa-apa, sekalipun ada yang tidak senang. Tapi idah hita bani parroh ni Tuhan Jesus na parlobei ai, na miskin, na musil, malas do uhurni. Ai ma parmahan. Artinya, orang-orang yang tidak tahu apa-apa. Yang sehari-hari hanya dengan bersama dengan ternak kehidupannya. Tapi malas do uhur ni sidea, alani roh tugah-tugah nagori atas ai. Domma tubuh bannasiam saborngin on i huta ni si Daud Sipaluah in, in ma Jesus Kristus Tuhan in. On ma tandani bani nasiam, jumpa nasiam ma sada na etek-etek, ibaluti bani ampan, tibal bani panggagatan, nini malaikat ai hu surga. Nasiam hasoman, malas uhurni. Tapi bukan cuma orang kecil yang bersukacita dengan kedatangan Tuhan Yesus yang pertama. Karena orang-orang pentar dari timur itu, yaitu orang Majus, juga bersukacita. Bahkan karena kesanggupan mereka, mereka membawa hadiah-hadiah yang patut untuk Juru Selamat itu. Berjalan begitu jauh, tapi Roh do sidea hu kandang i Betlehem ai. Baik na musil yang miskin, yang tidak mempunyai apa-apa dan tidak berarti di masyarakat, tapi juga orang-orang hebat seperti orang Majus, semua bersukacita atas kedatangan Tuhan Yesus. Memang ada juga yang kurang mengerti, mungkin karena mereka tidak tahu. Ise? Ai ma parhotel na i Betlehem ai, penginapan ai. Seandainya mereka tahu bahwa di dalam perut Maria itu ada juru selamat, saya rasa mereka akan berlomba-lomba membuka penginapannya untuk menerimanya. Tapi lang iboto sidea ai, nasiam hasoma. Bahkan ada yang benci dan takut dengan kedatangan Tuhan Yesus yang pertama itu, yaitu Herodes. Sehingga dia memerintahkan, karena Majus itu tidak kembali setelah hampir 2 tahun ditunggu-tunggu. Lalu Herodes memerintahkan supaya semua anak-anak di sekitar Betlehem berumur 2 tahun ke bawah dibunuh. Sonai ma parroh ni Tuhan Jesus na parlobei ai. Tapi pori sonaha pe hata ni malekat na hun nagori atas ai bani Lukas 2 ayat 10 ai, saut do. Artini, hasangapon ma bani Naibata i babou, dame ma i tanoh on bagi manusia yang berkenan kepada-Nya. Memang yang tidak berkenan, Herodes tidak berkenan, nasiam hasoman. Tapi orang miskin parmahan berkenan. Orang Majus yang pintar dan punya berkenan. Mereka datang kepada Tuhan Yesus. Hita haganup, naha Advent na paduahon on? Hita ma sonari na manggoluh ijon, nasiam hasoman. Kita sedang menantikan. Jadi dengan tahun baru parkuriaon sadari on, kita dimulai dipersiapkan dan mempersiapkan diri untuk menyambut kedatangan Tuhan Yesus yang kedua kali. Anggo sonai, tangar hita ma lobei ambilan sadari on, Jesaya 11 ayat 1 das hubani 10, na memang manarsingati haganupan ai ibagas masa lampau, nasiam hasoman. Jesaya 11 ayat 1 das hubani ayat 10. Anggo adong do Alkitabta, huahap hata Simalungun on, marganti-ganti ma hita mambasahon. Hubasahon ayat 1, na pindo nasiam haganup mambasahon ayat genapni. Pungkah hita. Raja parpintor na humbani ginompar ni si Daud, ampa harajaon hadameon ai. Dob ai mandarat ma sada tunas humbani tutuhon ni si Isai, anjaha marbuah sada tumbor na roh humbani uratni. Seng mangihuthon pangidahan ni matani in manguhumi, anjaha seng mangihuthon pambogei ni pinggolni ia mamutuskon. Hapintoron do gondit ni binongeini, anjaha hasintongan do bonting ni angkulani. Lombu pakon gipul rap manggagat, anak ni sidea rap manggompang. Singa mangan poyon-poyon songon lombu. Seng be manjahati atap mangago be sidea bani sab dolongku na pansing in. Tongon, habotohon pasal Jahowa do manggoki tanoh on, songon bah na manggoki laut. na pinajongjong songon bandera partanda bani bangsa-bangsa, gabe mardia ma iananni. Saya rasa khususnya bagi pemuda sedikit agak payah mengerti, sebab di situ banyak bahasa, istilah-istilah Simalungun yang tidak biasa lagi dalam percakapan kita sekarang ini. Oleh karena itu, saya mau bacakan dalam bahasa Indonesia. Raja Damai yang akan datang. Suatu tunas akan keluar dari tunggul Isai, dan taruk yang akan tumbuh dari pangkalnya akan berbuah. Roh Tuhan akan ada padanya, roh hikmat dan pengertian, roh nasihat dan keperkasaan, roh pengenalan dan takut akan Tuhan. Ya, kesenangannya ialah takut akan Tuhan. Ia tidak akan menghakimi dengan sekilas pandang saja, atau menjatuhkan keputusan menurut kata orang, tetapi ia akan menghakimi orang-orang lemah dengan keadilan dan akan menjatuhkan keputusan terhadap orang-orang yang tertindas di negeri dengan kejujuran. Ia akan menghajar bumi dengan perkataannya seperti dengan tongkat, dan dengan napas mulutnya ia akan membunuh orang fasik. Ia tidak akan menyimpang dari kebenaran dan kesetiaan, seperti ikat pinggang tetap terikat pada pinggang. Serigala akan tinggal bersama domba, dan macan tutul akan berbaring di samping kambing. Anak lembu dan anak singa akan makan rumput bersama-sama, dan seorang anak kecil akan menggiringnya. Lembu dan beruang akan sama-sama makan rumput, dan anaknya akan sama-sama berbaring, sedang singa akan makan jerami seperti lembu. Anak yang menyusu akan bermain-main dekat liang ular tedung, dan anak yang cerai susu akan mengulurkan tangannya ke sarang ular beludak. Tidak ada yang akan berbuat jahat atau yang berlaku busuk di seluruh gunung-Ku yang kudus, sebab seluruh bumi penuh dengan pengenalan akan Tuhan, seperti air laut yang menutupi dasarnya. Maka pada waktu itu, taruk dari pangkal Isai akan berdiri sebagai panji-panji bagi bangsa-bangsa. Dia akan dicari oleh suku-suku bangsa, dan tempat kediamannya akan menjadi mulia. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Kalau kita membaca kitab Yesaya ini dari awal, maka kita akan tertegun. Sesuai dengan janji Tuhan akan menyuruh anaknya Yesus Kristus. Keadaan orang Israel, khususnya orang Juda pada saat itu, di mana Nabi Yesaya bertugas diangkat oleh Tuhan, kerajaan selatan, kerajaan Yerusalem, sudah semakin memburuk. Khususnya, makanya disebut di sini orang-orang yang kuat, raja-raja dan penguasanya tidak memperdulikan rakyatnya. Dan itu selalu diperingatkan oleh Tuhan melalui nabinya. Dan oleh karena hebatnya dosa ini, sampai Tuhan mengatakan kata-kata ini. Yesaya 1, demikian bunyinya. Ayat 2. Dengarlah, hai langit, dan perhatikanlah, hai bumi, sebab Tuhan berfirman, Aku membesarkan anak-anak dan mengasuhnya, tetapi mereka memberontak terhadap Aku. Maksudnya orang Israel, bangsanya. Lembu mengenal pemiliknya, tetapi Israel tidak. Keledai mengenal palungan yang disediakan tuannya, tapi umat-Ku tidak memahaminya. Celakalah bangsa yang berdosa, kaum yang sarat dengan kesalahan, keturunan yang jahat-jahat, dan seterusnya. Puncak daripada kejahatan ini jelas ialah pembuangan ke Babel pada tahun 597. Seolah-olah pada waktu itu keadaan Israel tidak ada lagi, hapus. Janji-janji Tuhan seolah-olah tidak berlaku lagi tentang bangsa ini. Tapi rupanya, ibu bapak, saudara-saudara sekalian, Tuhan tidak pernah lupa dengan umatnya. Tuhan tidak pernah lupa dengan bangsanya. Tuhan tidak pernah lupa dengan janjinya, apa yang Dia telah sampaikan dan ucapkan atas dan kepada bangsanya itu. Sonai do age hubanta das hubani sonari nasiam hasoman haporsayaonta. Atap na sonaha pe keadaanta lang ongga lupa Naibata. Atene. Tuhan tidak lupa. Ai do ase ibani ayat 1 ai nongkan ihatahon, seolah-olah kerajaan itu, janji-janji itu telah pupus. Baru di ayat 1 tadi dikatakan, dob ai mandarat ma sada tunas humbani tutuho ni si Isai. Tutuho ialah kalau kita memotong kayu, batangnya sudah diambil, tinggal pangkalnya sedikit dan akar-akarnya. Tapi rupanya itu disebut bertunas. Bangsa itu tadi telah dibuang dan merasa, bahkan kalau kita baca Yesaya 40 ayat 27 di sana disebut, domma lupa Tuhan bannami. Itulah perasaan mereka di dalam pembuangan. Domma lupa Tuhan bannami. Seng ipardulihon be, Dia tidak peduli dengan kami. Hape, nasiam hasoman, jengesni ai rencana ni Naibata na sihol bahenonni hubani bangsani atene. Alani anggo ibasa hita Yesaya 7 ayat 14, yang kenal betul kita dengan ayat ini, ayat 14, nini sonai ijon. Tonggor ma, boratan rumah ma sada anak boru, anjaha tubuhonni ma sada anak, anjaha bahenonni ma goranni Immanuel. Sonai ma nongkan keledai dan lembu mengenal tuannya, mengenal palungan tempat makan yang disediakan oleh Tuhan. Bangsaku tidak, tapi rupanya masih di sini luar biasa. Ada janji. Boratan rumah ma sada anak boru. Dan semakin jelas dalam pasal 9 ayat 5 ihatahon sonon, nasiam bapa pakon inang, ini pun ayat yang kita paling suka ketika kita merayakan Natal. Ai domma tubuh banta sada na etek-etek, ibere do banta sada anak, tampe bani abarani do panggomgomion, anjaha ibahen do goranni Paruhur Halongangan, Naibata Parkuasa, Bapa Sadokah ni Dokahni, Raja Damai. Raja Damai. Hamuliaon ma bani Bapa i surga, anjaha dame ma i tanoh on bani manusia yang berkenan kepada-Nya. Tongon do nasiam hasoman sahaporseaon. Kedatangan pertama Tuhan Yesus itu adalah membawa damai dan mendamaikan. Setelah manusia jatuh ke dalam dosa, di dalam ompung kita Adam dan Eva, Hawa, itu seolah-olah hubungan itu semakin, bahkan hampir tidak ada lagi. Putus. Manusia berjalan di dalam dosanya, sekalipun Tuhan sekali-sekali juga menyatakan kasih-Nya kepada mereka. Tapi di sini, ibani Jesaya 9:5 on, jelas tumang, roh ma Raja Pendamai. Hita na songon marmunsuh pakon Naibata, manusia di bumi yang penuh dosa dan Allah yang kudus itu, seolah-olah tidak ada hubungan lagi. Artinya, ipadomu ma use. Ai do ase adong parteologi mangkatahon nasiam hasoman. Kenapa Tuhan Yesus harus lepas dari bumi di dalam salibnya? Kenapa tidak di atas bumi aja dia entah dibunuh atau diapakan? Kenapa disalib? Ada jaraknya ke bumi. Artinya dia tergantung, dia jadi pengantara, ia gabe siholang antara ni surga pakon dunia, antara ni Naibata na pansing pakon jolma na mardosa. Itu makanya dia diangkat tergantung-gantung di atas salib. Dan kerjaan pendamaian itu memang dia nyatakan di dalam akhir pelayanannya, ketika dia sendiri berkata dari atas salibnya, "Sudah selesai." Pekerjaan pendamaian untuk manusia berdosa dengan Allah yang Maha Kudus sudah selesai, sudah berdamai di dalam Yesus Kristus. Ai ma ase mandoding hita sanggah Natal ai nasiam hasoman sahaporseaon, marmalas ni uhur atene bani Haleluya nomor 41 do ai ninuhurhu. Tonggor hita lobei tongkin dodingta ai, Haleluya nomor 41. Ai ma doding Natal. Domma jumpah use ari pesta in, partubuhon ni Tuhanta Jesus in. Turun hape Ia roh hun surga in, Roh ma no hujon, hasangapon bai Naibata, dame, dame bani jolma, mega uhur ni Naibata, hajolmaon use. Dame, dame bani jolma. Telah selesai. Telah diadakan perdamaian oleh Dia yang tergantung di atas salib antara Allah dengan manusia. Hita haganupan hinaholongan ni Tuhan. Ai ma hape tongon tene. Tapi haganup do manjalo pardameian ai? Semua orang menerima pendamaian? Lang. Age ibasa hita ayat na kenal botul hita, age pe songon na mar-PA hita tongkin nasiam bapa pakon inang, bani Johannes 3 ai tene. Idingat hita do ai tangkas Johannes 3 ayat 16. Tapi aha ijai isobut ibani lanjutan ni ayat-ayat ai? Johannes 3 ai ayat 16 nini sonon. On ma Natalta ai ge. Ya. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on. Pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang mago ganup na porsaya Bani, tapi ase jumpahan hagoluhan na sadokah ni dokahni. Tapi lanjutanni, on parsahapan ni Tuhan Jesus pakon si Nikodemus ma on. Ai seng isuruh Naibata Anakni in hu dunia on, laho manguhumi dunia on, tapi ase maluah do dunia on marhiteihonsi. Seng siuhumon na porsaya Bani. Berarti ada yang tidak percaya. Seng siuhumon na porsaya Bani. Tapi na so porsaya domma hona uhum. Barangkali bahasa Indonesia jauh lebih enak didengar. Johannes 3 ayat 17 pakon 10 ai nasiam, 18 ai nasiam hasoman. Lebih enak barangkali didengar itu. Nini sonon ijai, Johannes 3 ayat 17 pakon 18. Sebab Allah mengutus Anak-Nya ke dalam dunia bukan untuk menghakimi dunia, melainkan untuk menyelamatkannya oleh Dia. Barang siapa percaya kepada-Nya, ia tidak akan dihukum. Barang siapa tidak percaya, ia telah berada di bawah hukuman. Ia telah berada di bawah hukuman, sebab ia tidak percaya dalam nama Anak Tunggal Allah. Memang belum dijatuhkan hukumannya, tapi sudah berada di bawah hukuman. Tontu berlaku do ai homa age hubanta sonari nasiam hasoman. Anggo termasuk kita na lang porsaya, sebetulnya kita juga sudah berada di bawah hukuman, sekalipun putusannya belum pok, pok, pok. Putusannya nanti pada hari penghakiman. Artinya. Jadi halani ai ma ida hita ijon bapa inang, Adventa on ai do istimewa, Advent na paduahon ai. Adventa ai ma persiapan. Mempersiapkan diri, mempersiapkan hati, mempersiapkan kehidupan ini untuk layak bagi Dia yang akan datang untuk menghakimi. Artinya, baru pe nongkan isaksihon hita haporsayaonta ai ninta ibani hata haporsayaon ai. Hunjai ma Ia, yaitu Yesus, mulak magira nanti laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Dia akan datang. Jadi yang pertama, kita rayakan tanggal 25, bersukacita kita semua dengan anak-anak kita. Tidak apa-apa, bagus. Bagus. Mengingat berkat karunia Allah, penebusan yang luar biasa itu. Tapi jangan sia-sia kedatangan Tuhan Yesus itu, karena Dia akan datang lagi untuk kedua kalinya. Ai do ase, nasiam hasoman, isuratkon bani Johannes 14 ayat 3 ai, nini sonon ijai, Johannes 14 ayat 3, ya biarlah ayat-ayat ini beberapa sekarang. Dan apabila Aku telah pergi ke situ, balik ke sorga setelah bangkit, dan telah menyediakan tempat bagimu. Jadi na pasirsirhon ianan do hape Tuhanta ai ijai sonari, sambil menanti-nantikan kita dan kedatangannya yang kembali sesuai dengan rencana Bapa. Artinya, jadi anggo ida hita bapa inang, dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Ija tempatni? Naik hu surga, hundul hu siamun ni Naibata Bapa. Anjaha hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Jadi jelas sekali Advent yang kita renungkan pada saat ini. Advent kita sekali, kita menyambut Natal, kelahiran Tuhan Yesus, tapi Advent yang paling kita pentingkan pada saat ini adalah penyiapan diri bagi Dia yang akan datang songon na jinanjihonni ai. Nasiam hasoman kuria ni Tuhanta. Halani ai do, ase age ibani Advent on sambil menantikan kedatangan Tuhan Yesus yang kedua ini, adong do sada doding na menarik homa i buku dodingta on. Ai ma Haleluya nomor 370. Ijai ihatahon sonon. Kalau saya menyanyikan ini, saya tertegun. 370. Hupaima do Tuhanku, sai masihol uhurhin, bai parrohni Tuhan Jesus, songon hinagahkonnin, marhasoman olob-olob, hanaion mangathamham, Maranata, roh ma Tuhan, amen, sai podas Ham roh. Aha nini pesan di doding ai? Ya, itu pengakuan kita. Kita senang menantikan Dia. Tapi apa pesan yang disampaikan kepada kita? Nasiam hasoman. Ayat 3. Sai sirsir ma ho tonduyhu, paimahon parrohnin, sai itogu-togu Jesus, do Ham das hu surga i, marhasoman olob-olob, hanaion managam-gam, Maranata, roh ma Tuhan, amen, sai podas Ham roh. Luar biasa, kan? Hebat nih. Sai sirsir ma ho tonduyhu. Saya bicara kepada roh saya, kepada hati saya, kepada pikiran saya, kepada kejiwaan saya. Sai sirsir ma, siapkan dirimu. Siapkan dirimu. Sai sirsir ma ho tonduyhu paimahon parrohnin. Sai togu-togu Jesus do Ham das hu surga i. Inilah saatnya kita sekarang. Advent kita adalah mempersiapkan diri menantikan Tuhan Yesus untuk kedatangan yang kedua, sembari merayakan kedatangannya yang pertama dengan sukacita, karena di situ nyata begitu besar kasih Allah akan dunia ini. Tapi ada di ayat 4 pesan yang kedua. Ai tumaram domma bingkat Ham Tuhan hun surga i? Tuhan, sudah berangkat Kau sekarang? Secara menyeluruh belum. Tapi secara pribadi, itu terserah kepada Tuhan. Karena persiapan kita masing-masing hanya sepanjang hidup kita di dunia ini. Siapa tahu nanti sore saya sudah dipanggil. Dan di situlah berakhir perjalanan saya. Di situlah berakhir persiapan saya. Dan apa yang saya lakukan sampai napas penghabisan itu, itulah nanti yang menjadi bekal penilaian bagi saya di hari yang terakhir. Ai do ase nasiam hasoman, jangan bertangguh. Artinya, jangan bertangguh untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Setiap saat kita harus dekat kepada-Nya. Ai ma ase isobut nongkan. Ai tumaram domma bingkat Ham Tuhan hun surga. surga in. Ulang lalap au tarpodom bani pardosaonku. Ya, kita harus sadar dan bangun betul-betul dalam penantian Tuhan Yesus itu, dalam arti secara rohani ketika kita tidur pun sebetulnya kita menyadari sebelum tidur kita berdoa, "Tuhan, kami tidur malam ini istirahat, Tuhanlah melindungi kami, kami tidak tahu apa yang akan terjadi." Nasiam hasoman, kuria ni Tuhanta. Itulah arti Advent. Jadi Advent, sekali kita mempersiapkan diri untuk bersukacita, bersyukur karena Tuhan Yesus telah hadir selaku badan manusia, selaku insan, inkarnate, inkarnasi di dalam daging. Itu sudah lewat. Tapi kita syukuri dan rayakan bersukacita untuk menyadarkan diri kita bahwa penebusan itu betul-betul sangat berharga. Tapi jangan sampai itu tidak berarti. Kita persiapkan diri kita untuk kedatangannya yang kedua. Dan untuk itulah kita beradvent juga. Artinya mangalo-alo, mempersiapkan diri untuk kedatangan Tuhan Yesus. Kuria na hinaholongan ni Tuhanta. Topik minggu hari ini mengatakan Raja Dame na sihol roh. Memang di dalam kelahirannya yang pertama, jelas ungkapan sorga, damai di bumi. Dan kita nyanyikan dame-dame bani jolma waktu kelahirannya. Tapi waktu kedatangannya yang kedua, persis apa yang dikatakan di dalam nats kita ini, Ibu Bapak, saudara-saudara sekalian, Dia akan menghakimi juga di dalam kedatangannya yang kedua itu. Yang terakhir, damai itu nantikah atau sekarang? Sebetulnya karena damai itu telah ditetapkan oleh Tuhan, maka di sini juga di dalam hidup kita ini seharusnya damai itu terjadi. Damai di bumi bagi manusia yang berkenan kepada-Nya. Ah, sonin ma bahat ni persoalan na ihadapi hita sonari, Bapa Inang. Baik secara pribadi, entah penyakit, entah apa pun bentuknya. Pergumulan-pergumulan. Baik secara nasional. Mabiar hita Kanjuruhan. Artinya, mabiar hita Covid 2 tahun dokahni. Aha dope na habiari hita na parpudi on? Gempa, banjir. Semua itu terjadi. Tapi hendaknya itu hanya mengingatkan kita. Anjaha ai do nini Tuhan Yesus, masa ma porang, katanya. Artinya, lang pala longang hita anggo marporang Rusia pakon Ukraina. Lang pala longang hita anggo adong porang i piga-piga negara, sama-sama mereka marsiporangan. Lang pala longang hita ijai. Yang penting saya persiapkan diri saya hidup sesuai dengan yang diinginkan oleh Tuhan untuk menantikan kedatangannya yang kedua pada hari penghakiman. Ibahen ni John gambar ni dame ai begitu luar biasa. Singa, beruang yang biasanya asal menampak lembu atau kambing atau domba, lalu mengejarnya dan memangsanya, mencabik-cabiknya. Tapi i John isobut, dame ai holi, boi marup hundul singa pakon lombu, beruang pakon domba. Itu gambaran. Artinya bahwa itu memang Tuhan bisa menjadikan, kenapa tidak? Artinya. Tapi na jelas i John na sihol gambarhononni, apa yang tidak mungkin oleh pikiran dan pendapat kita dan pertimbangan kita sebagai manusia, Tuhan dapat menciptakannya. Dengan cara apa? Itu ayat 9 yang menentukan sebetulnya. Kenapa bisa terjadi hal seperti itu? Alani ibani ayat 9 ai ihatahon nongkan sonon. Tidak ada yang akan berbuat jahat atau yang berlaku busuk di seluruh gunungku yang kudus. Tontu alani halak Juda do on, gunung Jerusalem ai do, atau gunung Sion ai do na imaksud ni ijai. Tapi hita sebagai umat Allah yang baru, Israel yang baru, bangsa Allah yang tebus oleh Yesus Kristus, dihut ma hita on. na manggoluh di atas gunung yang kudus dari Tuhan, sebab seluruh bumi penuh dengan pengenalan akan Tuhan. On do na paling penting. Tidak ada dasar lain untuk berdamai, untuk hidup senang, untuk hidup di samping yang satu dengan yang lain tanpa firman Tuhan. Cukup pengenalan akan Tuhan. Jadi nasiam hasoman, anggo sonai do, arga be hita parsaoranta pakon Tuhan. Harga be hita pembacaan dan pendengaran akan firman. Harga be hita kebaktian-kebaktian mulai tahun baru parkuriaon on, ipungkah hita use semangat na baru. Ase marhiteihon ni ai tongon-tongon saut dame ai terjadi i antara ni hita, baik damai di dalam hati pribadi, damai di antara kita-kita ini sesama suami istri, anak-anak, orang tua, damai di antara kita yang bertetangga, damai di antara kita yang satu kampung dan sebagainya. Damai. Hanya dengan firman Tuhan hal itu akan terjadi. Kuria na hinaholongan ni Tuhan, ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan. Artinya, mempersiapkan diri paimahon parroh ni Tuhan Yesus na paduahalihon ai. Dia peduli dengan kita, Dia sayang kepada kita. Anjaha lang ongga daoh uhurni dompak hita na tinobusni daroh ni Anakni na maharga ai. Amen. Martonggo ma hita. Jahowa Naibata Bapa nami na i surga, tarima kasih ma Tuhan bani hataMu. Malas uhur nami panorang on bani tahun baru parkuriaon, minggu Advent na parlobei, ipasingat Ham hanami paboa sihol ni uhurMu sabotulni sonai ase mardame hanami bani kehidupan on. In do ihorjahon AnakMu in marhite partobusonni, janah domma sempurna ihorjahon in i atas parsilangni. Sonari pe bani kehidupan nami on, in ma sura-sura nami, ase boi nian mardame Tuhan dunia on, mardame hanami. Idah Ham do kerusuhan-kerusuhan na adong, mambaen lang mardame uhur nami, lang mardame uhur nami ala ni porang, lang mardame uhur nami ala ni naborit na berkepanjangan, lang mardame uhur nami ala ni bencana-bencana alam. Paingat Ham hanami, i toru ni kuasaMu do haganupan in, janah ulang in mangganggu parsaoran nami pakon Ham, tapi lambin paorotkon, lambin mendekatkan kami dengan Tuhan haganupan na masa na mahol-mahol in, ase dingat hanami ala ni pengenalan hu Bamu, ketaatan hu Bamu, i do asa na boi Tuhan mamboan hadameon ibanami. Bapa, tongkin nari salosei ibadah nami on, pos uhur nami bani na langkahkon hanami use ari-ari nami bani hari-hari kerja, age mulai patar pakon satorusni. Bobahon Ham ma hanami, janah paingat Ham bani hataMu, ase totap hanami mangguru hujin, ase igoki dame na humbaMu in uhur pakon diri nami haganupan. Tarpuji Ham Tuhan, ibagas goran ni Tuhan Jesus martonggo hanami. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalm 116 ayat 17 pakon 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogoh in. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani iramotkon Ham do hanami das hubani tahun baru parkuriaon on. Tangkas do iahapkon hanami buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami bani panorang na salpu in. Lang tarbilangi hanami haganup dear ni layakMu, mambahen boi hanami martumpu sadari on. Mangelek ma hanami hu Bamu. Gomgomi janah hasomani Ham ma hanami suruhanMu, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingon goluh nami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-elek nami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Laho ma nasiam, janah pindahi nasiam ma na madear, ulang ma na jahat, ase manggoluh nasiam, ase tongon ma Jahowa Naibata Sebaot hasoman nasiam, songon na hinatahon nasiam. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu anjaha maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, anjaha ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan.